adalah buku kosong yang ditulis oleh suara hujan. Kursi di sudut kamar menguap bosan menunggu pulang. Dan malam melipat diri jadi origami rahasia di saku pikiranku. Yang kau takutkan tak akan terjadi. Bisik angin malam mencoba menyembuhkan luka-luka yang terlanjur dalam. Lagu itu berputar, memeluk sepi yang kian mencekam, mengajak jemariku berhenti meraba kegelapan yang semu. Perkosaan ini perlahan mulai menemukan arti baru, bahwa di dalam tenang semua tanya akan selesai satu persatu.